Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asó. Miya onora bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 22 tarík Jun 2025, aijjar hóbor óilde zin UN ot mari Bangladecor torfóttun Rohingya ókkolor babote boyan diyé de híin odda. Baade zin niki Rohingya ókkol endilla kemot asé, itarar endilla añdi zargoi de híinor babote, baade Mog bagir torfóttun Rohingya koumor uore zulum ottacari ókkol gorédde híinor fúañti fúañti zin tabbe ókkol asé, itarar torfóttun zulum gorédde híin. Ar endilla zin niki Minbiyar mari Mogor uore military council or torfóttun firille hámla gorédde híinor babote hoiyum buli acá gorír. Foila sátot mari ziba niki Bangladecor Foreign Secretary Muhammad Touhid Hossain hoóde iba Bangladecottun endilla UN ot mari, UN Security Council ot mari uggúa mocuwara óiye zibar nam niki Impact of Poverty, Unemployment, Conflict on International Peace and Security buli hoiyóre endilla duniyar cánti dá hefazoti entezam zin asé inore kontrol rakónor mari zin niki zaga bo zaga ar zonor nuksani aiyédde endillar babote mocuwara ókkol soledde héçe. Ziba Bangladecor Foreign Secretary asé, ibar torfóttun Rohingya koumor zoriya Bangladecor zaga zomin zin asé, ino beca beci nuksani óiye de fúañti fúañti Rohingya koumor halot deri foijjonto endilla dhuli dhuli tákedde óite gile dhoóñr ekkán Bangladecolla buliyóre hótora foida ói zaibogói, ar Rohingya koum fottí ekzon time bomb boni zaibogói buli hoiyóre Touhid Hossainor torfóttun hoiyé, ar híbar torfóttun hoiyé de añára insanor hátere hána finar modot goríbolla buliyóre endilla zomin dibar ehón añárar uore muckilati halot in beca beci hóraf ói zargói, ar decóre hefazot goittí dá muckil ói zaibogói, ar zin niki endilla UN Security Council ore mocuwara mari hotábattára hoódde héçe 8 bosór foijjonto Bangladecor mari 12 lak foijjonto Rohingya zin niki nizor decóttun zulum háiyóre bordac gorí nofari Bangladecor mari sára loiyé military zulumor zoriya, ar hítara hás goríyóre zinnore niki systematically Rohingya koumore hótom goríbolla kucíc goijjé, ar tará jan basaibólla buliyóre Bangladecor héçake aiccé, ar international attention zin niki asé, inor uore muthi goríyóre ehón Rohingya safety security loiyóre wabes zaibar wadanama duniyaiye ziyán niki goijjé, yíanoré tibi tákileyó aij foijjonto ekzonor dá Rohingya ókkol Bormar mari zai nofare. Ar endilla mabala yían cúde bana repatriation no, ítarar insáf ó gora forer, ar tarar asól gujjali mosibot ki yíanoré yó saiyóre hál goronnan beca beci zoruri. Ar híanolla buliyóre añára international peace and security re zodi hefazot ar kifaiyóre raká foredde óite gile añárattun honó hoda option sára challenge inore samna gora forer, nizor decór mabala noóileyó ar zonor fúza udun añárattun matár uore loiyóre añça forer, en hoiyóre Bangladecor Foreign Secretary r torfóttun hoiyé de yíanoré Bangladecor zin niki news asé, inor mari leikké de yíanoré yó zanai. Arek hoda, onorar muntu hás goríyóre ocántir hóbor fua zar, uggúa gura fua ziba háfez fonna foijjé de endilla uggúa háfeze Kuran, ar híbar matá káhe to sóiyi nái, híanolla híba aijja añzi giyói de 9 din foijjonto óiye, ar híbar family egana guccí báiyain de endilla kemor dháke ate hañsé beca beci 9 din foijjonto tuaiyóre saiyé, kintu aijjó tuwai no fa, honó hoda hóbor no fa. Yiánolla buliyóre añí añár dhákottún ziyán niki fotó diyé fua ibár nam óilde Muhammod Hares, ar híbar bafor nam Nur Kobir, Camp 9, Block C, Sub Block C7 or mare táke. Ar e fuaware zodi honó uggwá Ruáingaye honó hoda zagar mare zodi endilla lofot óite gile, faiyó de óite gile, endilla íbar family loiyóre contact goríyóre fuaware endilla gosái diba buli hé aca loiyóre endilla íbar moot torfóttun DVR News ore endilla hóbor zanaiyé ar request goijjé, ar hítarar torfóttun endilla alok goríyóre uggwá nombor ó diyé, duwá diyé nombor, uggwá óilde 01884822704, ar uggwá óilde 01846414748. E duinuwá nombor or mare fua híbare zodi fot óite gile onora contact goríyóre ekka modot goríba buli aca gorí. Eha, ziín niki kemp or mare hálot ókkol beca beci hóraf soler, ar Ruáingga ókkol hótara ói zaiboi Bangladecólla, en hoiyóre iín hoódde hotókkunot hoilé, ziín niki ICG buli hoiyóre, zibá niki crisis group asé, itarar torfóttun report niyalaiyé, ar kemp ore hon átiyar dujjé de party ye hodún hoddúr hoddúr control goré de iínor babote map loiyóre dahái de híinore onora saiba buli aca gorí. Báiyain, añí onoráre hoiyé mutabek eçé zibá niki crisis group asé, ibár torfóttun endilla report or mare endilla map loiyóre ziín niki Rohingya refugee camp asé, iínore map loiyóre tulí daháiye. Eçé bútore eha map híinore dak diyóre ziín sáda mikkama asíye, iínore Islami Mahaze control gorá hoiyé, ar ekka endilla ail mikkama asé de iínore ARSA ye, baade ekka halacca mikkama ail asé de iínore endilla RSO ye control goré, baade lal din asé iínore Nobi Huson, baade endilla oinno dahait party ziín asé itara control goré, en hoiyóre hoór. Eha, foila sátot mare RSO r gín sai, RSO zibá niki asé, ibáye Camp 1E ziyán niki asé, yiánore control goré, baade Camp 1W, Kutupalong RC, Camp 2W, baade Camp 2E, baade Camp 7, Camp 6, Camp 5, baade endilla Camp 8W, baade Camp 9, baade Camp 11, Camp 12, baade Camp 14 odda 16, iínore RSO ye control goré. Eçé RSO r ziín niki member ókkol asé, itara táke ar itara camp iínore control goré. Eha, ziín niki ARSA asé, itara zibá niki Camp 13 asé, Camp 13 mare ARSA ye control goré, baade Camp 17, Camp 20 extension, baade Camp 19, baade Camp 13, baade mazé maijja Camp 15, iínore ARSA ye control goré. Yar age guñçare ARSA ye control goitté, ehón aste aste RSO ye camp ore kobza goijjé en hoiyé. Baade ha Islami Mahaz zibá niki asé, ibáye tai ziín niki control goré híin óilde Camp 10, Camp 18, baade Camp ziín niki 22 asé, baade Camp 21, yián alok goríyore asé de, iínore Islami Mahaz ziín niki asé, itarar torfóttun control goré, ar itara zaga híinor mare hókumot goré. Kiyólla eçé bútore asé de iín Islami Mahaz ziín niki asé, itara táke. Eha, aró hudún ziín niki dahait baade tablet biyari baade Nobi Huson tara itara ziín asé, iín Camp 4 ziyán niki asé, Camp 4, baade ar ekkán Camp 8E, baade Camp 20, iínor mare endilla dahait híine control goré buli hoiyóre zibá niki ICG asé, International Crisis Group, itarar torfóttun map loiyóre endilla duniyare buzáiye de yíanor yó dahá giyé. Baade ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara Arkanor mazé Ruáingga koumore endilla zulum gorédde, ziín niki Ruáingga koumor cisbis, gór, zaga, zomin ziín asé, iínore ARSAr marhá mariyóre kobza gorí féledde, yíanore dahá zar. Ehón Ruáingga koumolla buliyóre hás gorí Bangladecót asé de kemot ziín asé, ítara yó ARSAr marhá mariyóre bidecót zaibar ekkán pasport dóil goríyóre estemal gorér. Arkanor bútore Mog bagiye Ruáingga koumore zulum goríbolla ARSA hoóde nam yíanore endilla estemal gorí Ruáingga koumor zaga, zomin, gór, bari ze kessú asé, e kessú séngorí féler. Ar dóitto mone hoó, dóite gile ARSAr nam bazai diyóre dórer, honó hozuri no goré. Yíanolla buliyóre ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara Ruáingga koumor cisbis arekkán kobza gorér. Ehón Mongdu tounor mazé ziín niki Keyende ye Kuacidda fara asé de, iínottún cóta cóti Ruáinggar gór ókkol, bira ókkol, baade endilla bout dilla property ókkol, signboard ókkol mariyóre, endilla iínor mazé manúic táki no faribó buli hoiyóre tara beca beci endilla kobza goijjé. Ehá fúañti fúañti ódede tarar tabbe ókkole aró lagai donor baade ziín Ruáingga sodor ókkol asé, itarar gíno lalsiye tái no fari, híinor mazé yó goto hailla lóti tiyóre alok goríyóre hagos ókkol mari der, ziínor mazé iín Mog bagir zaga zomin boni giyé goi, iínor mazé honó manúic táki no faribó, héen hoiyóre endilla hagos fottor ókkol marer. Ar ziín niki Ruáingga ókkolor góror bira ókkol, baade endilla hamor ofis ókkol, baade duan ókkol ziín asé, iínor mazé hagos marer. Endilla Butidongore kobza gorónor baade Ruáingga ókkolore hás goríyóre ziín ARSA loiyóre taalukat asé buli hoiyóre endilla beca beci gór ókkol, zaga ókkol, bira ókkol Mog bagir torfóttun kobza gorí felaiyé. Ar héçe bútore ARSA loi honó taalukat nái, ARSAre diyai no fare de, ARSAre faile dóra dibo de, héndilla maincór udda zaga zomin gór bari Mog bagir torfóttun kobza gorí felaiyé de, yíanor yó dahá za. Ar endilla honóikke ARSA loi honó taalukat no táile yó, híte zodi tuañ górot dóite gile, híte foicá ólot dóite gile, ítare ARSAr tasdik mariyóre endilla ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara kobza gorí féler. Hás goríyóre uggúa zatir mazé, uggúa koumor bútore ziín niki elomdar, foicá ola ziín asé, iín bicí kimoti koum híba thifi tákite. Ehá ziín Mog bagi asé, ítara foicá ola ókkolore thaime thaime thes buli hoiyóre híkkat tíyo gorér, baade aste aste suñí óite óite baki asé de gór bari zomin ziín asé, iínor yó sáf gorí féler, Yakkain Thalenzim buli hoiyóre nam ziyán asé, yíanor nise loiyóre. Ehá, ziín niki Ruáingga koumor elomdar asé, elomdar iínor yó óiya no óiya bazai Mog bagiye dóri dóri ziyol hánar mazé ziyolot dedde yíanor yó dahá za. Ar endilla Butidongottún 2 lombor Yekkuwa, 3 lombor Yekkuwa baade ziín niki Nepe Yekkuwa suñor dháke ziín niki Ruáinggar bilding ókkol, dhoóñr dhoóñr endilla kuthá ókkol asé, ar duanor théng ókkol asé, duan ókkol asé de iínore ítara ARSAr membor ókkol, ARSAr duan ókkol, iín ARSAye keriya diyé de endilla ói óiyore Mog bagir torfóttun kobza gorí felaiyé. Ar Ruáinggar ziín niki businessman ókkol, hás gorí sodor ókkol asé de ítarar házar házar endilla lak thiañ ókkol Mog bagiye kobza goijjé, ar beca beci endilla gór ókkol, bira ókkol, zaga ókkol, ar endilla ofis ókkol, duan ókkol Mog bagiye ARSAre bazai diyóre endilla kobza gorí felaiyé. ARSAre bazai dile honikka kessú no óibo, yíanolla buli. Ódode Mongdu mazé yó ziín niki Khinchongor zibá niki Naingeye Mu Ong Po hoóde íte yó hás goríyoré Ruáingar murubbi ókkol loiyóre mocora ókkol gorédde éçe. Ziín Ruáinga ókkol asé itaráre hoódde Yakki Talenzing, zibá niki Yakki Talenzing mutabek Musolman ziín niki Arkanot asé, itará hás goríyoré bol ola táki no faribó, foicá ola táki no faribó de yían añárar mujungor mazé asé de en hoiyóre, ziín niki foicá ola asé, iínoré añára iínor táito no diyum, kiyólla iínoré Mog bagir dhoóñr ziín asé, itará yó endilla razi nái, ar Mog zati ziín asé, itará yó foicá ola Ruáingga táke de yían razi nái buli hoiyóre, zibá niki U Aung Pho buli hoi asé, Mog bagir naingaiye mu, itar torfóttun Ruáingga ókkolore hoiyé buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó dahá za. Eha, ziín niki Ruáingga ókkolor fara ókkolottún sáf gorí niyalai de félaiyé, eha, kessú kessú dami dami zaga ókkol asé, bilding ókkol asé de, iínor mazé Mogodda, Hindu, Samma, Murung golai di baade. Eha oinno fara ókkol ziín niki guragara gór ókkol asé, endilla zoilla mikkama asé de, iínoré Mog bagir torfóttun sáf goríyoré bicái félai, farar dóilla no táke fán milai félaibolla buliyóre order diyé foóila, ziín niki Ruáinggar fara ókkol asé, iínoré farattún Ruáingga ókkol niyalai diyé, bilom mari tákibolla mojbur gorí félaiyé, ehón fara híinoré haçi siriyóre fúañ gorí félaibolla buliyóre Mog bagir torfóttun entezam gorér hoódde yíanor yó zana giyé. Ar iín fúañ goríbolla ziín niki Ruáinggar ókkol asé, itarattún kuli yó fottí góror fise fise diya foribó buli hoiyóre yó order diyé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar héndilla ziín niki Butidongor doine, hás gorí ziyán niki Kiyadinga fara buli hoiyóre asé, yíanoré ehón fara cóo báñga cúru goijjé hoódde yíanor yó zana giyé. Eha, endilla Mog bagiye zulum gorédde gorér, ar Mog bagiye farattún, duanottún endilla thes tulibolla buli hoi zimmadari diyé, ar ziín niki farar bazaror zuigong ókkol asé, itará yó dóilla bódilla torika loiyóre Ruáingga ókkolor gola haçiyóre thiañ foicá usúl gorédde yíanor yó dahá za. Ziín Mongdur uttore Dargofara buli hoiyóre asé, yíanottún endilla ziyán Dargofara bazar asé, yíanor mazé ziín niki Mog bagiye zimmadar ókkol zimmadari diyé de, hás gorí sere zibá niki asé íba loi odda, ar ziín niki duainna ókkol asé, itarattún ziín endilla ham gorédde, ziín bazarottún thes tulédde zimmadar ókkol asé, itará miliyóre Ruáingga ókkolottún thiañ foicá usúl gorér hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Solomboi neme asé, iínottún hás goríyoré ziyán niki Dargofara asé, Mongdur uttore yíanor zibá niki Zuegong Abdur Rozzok, Borma nan Choming hoóde itar uggúa tabbe Muhammod Sidik, baade kitabi nam hísabe beggúne dhake de Motha buli hoi, ite Solomboi neme mur zibá niki seiye Kuthen Laing asé, itar loi miliyóre, hás gorí ziín duainna ókkol asé, itarattún nizor pawaroré estemal goríyoré, sai siti gola haçi thiañ ókkol lor hoódde yíanor yó zana giyé. Ar bazar híanor mazé 300 foijjonto duan asé, ar endilla duan híinottún arang mutabek tarattún thes ókkol lo, ar kessúttu arang no tónor zoriya ehón 240 cán foijjonto duan bese, ar héçe bútottún fottí ekkada duanor fise hás goríyoré zibá niki Zuegong Abdur Rozzok asé, ite endilla tar nizor bazar de híanor yó itar torfóttun hoiyé. Eha goto Eprilor 20 tarík lotiyóre Mog bagir torfóttu fottí ekkada duanottún thes hísabe fottí mace mace 1 lak, 2 lak endilla thes tulibolla buliyóre order diyé, ar no diyó no faribó, hámoká diya foribó, en hoiyóre tarár torfóttun hoiyé. Eha fottí ekkada duan híinor arang mutabek esatolla ziín niki duan ókkol asé, ítara 2 lak lodin honnín hoilé zendarattú niki 200 lak foijjonto arang, 200 lakottú 500 lak foijjonto duanor mazé arang táadde óite gile ítarattún 200 lak lo, ar 100 lakottú 200 lak foijjonto arang asé de ítarattún 1 lakor dóro lo, ar endilla tunaró hom asé de ítarattún 50,000, ar gura gara ziín niki fanor duan duan hák besedde ítarattún thiañ foicá no lo. Mog bagiye no lo de. Kintu zibá niki Zuegongor tabbi, hás gorí hítar dula zibá niki Muhammod Sidik Mota buli hoiyóre asé, e Mota ya híte hás gorí Nememur sere zibá niki Koten Laing asé, itar loi miliyóre endilla poweror golot estemal goríyóre, alok goríyóre, duainna ókkolottún arekzonottún thiañ ókkol lo, fottí duanottún fottí din héndilla 2000, 1000 héndilla goríyóre thiañ ókkol usól goré. Ar zendara niki hák kosu ókkol besé, itarattún 1000 thiañ lo. Ar héndilla ziín niki dula tula besé de, itarattún 500 thiañ lo dine. Baade ziín niki héndilla tebil buaiyóre fan ókkol besé de, hítarattún 1000 thiañ dóre fottí din híte lo, ar híin Mog bagir dhoóñr gine hoói no fare. Ar ziín niki duainna ókkol asé, itarattún yar ziín niki 2 lak loiyé de híin baade ekkanottún mace 20,000ttún 30,000 thiañ dóre endilla talla buli hoiyóre lor hoódde yíanor yó zana giyé. Eha, uitará Mog bagire dedde híin baade tabbe raikké de itará yó alok gorí nizor koumoré zulum goríbolla hondilla hondilla torika loiyóre gorér yían onorá deikkó. Eha, ziyán niki Arkanor thon Mimbiya asé, yíanoré Mog bagiye kobza goijjé. Eha, Mimbiya thonor Sangiri fara hoóde yíanor doinda guttu ziín niki militarir gáñthi 380, baade 399, baade ziín niki 541 asé. E tiníyanor maré military councilor torfóttun jet plane loi aiyóre becá bicí bom ókkol maronor zoriya Mog ókkol becá bicí moijjé hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar héndilla ziín niki Israilor dá Iranor larái asé, iín lagatar solér, ar ehón raitta yó Israile plane loi zai becá bicí hámla ókkol gorér, ar ziín niki Israilor plane ókkol asé, itará zaiyóre Iranor ziín niki F-14 jet plane asé, iínor maré hámla goijjé Iranor central area ziyán niki asé, yíanor maré. Ar héndilla maronor zoriya ziín niki Iranor jet plane ókkolor dá drone tiya gorá óiye de zaga ókkol asé, iínor maré jet plane tinnán foijjonto fúçai felaiyé, ar drone ó 18wan foijjonto fúçai faijjé buli hoi Israile hoódde yíanor yó zana giyé. Abar Iranor torfóttun ó missile ehón ehón becá bicí maijjé, aijjó no foré goi. Inor babote foroborti fura detailor sáte onorár muntu óiyum buli acá gorí. Añára Ruáingar hóbor gén saiyó de yíanolla becá bicí cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de óile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de óile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.